по-лесна, где обучението може да биде по-различно и по-забавно. Движењето, работа во групи, интерактивните вежби и задачи беа доволно интересни за да го задржат моето внимание. Мировното образование ми помогна да ги разберам различните убедувања и идеи во нашето општество за тоа како се поделени машките и женските. На тренингот во нашето училиште ги истраживме начините на кои што машките и женските се представени во медиумите. Проектот Мировно образование за инклузивни училници ни помогна на нас во нашето училиште да ги откриеме проблемите кои што се причина за етнички поделености. Заедно со другите учесници заклучивме дека физичкото насилство, поделеноста меѓу албанците и македонците, неразбирањето на улогата на педагогот се најголемите проблеми во нашето училиште. Profesori gjuhës dhe letërsisë shqipe, gjithashtu pjesëmarrës në projektin arsimimi paqësor në paralelet inkluzive, kam fituar një përvojë shumë të mirë bashkërisht me nxënësit gjatë këtyre trajnimeve në këtë projekt. Unë si profesoresh e gjuhës angleze dhe pjesëmarrëse në projektin për arsim paqësor në paralelet inkluzive, kam fituar njohuri të reja gjatë punës që kemi realizuar në këtë projekt. Me nauči što se ta stereotipi predrasudi i kako što je diskriminacija i ние како млади други како да се бориме против тие појави. Преподавателното образование за прв пат се вклучи во суштински разговор со моите врсници, откаде доаѓаат од другите во нашето училиште. Мислам дека имаме уште многу да направиме за да ја постигнеме инклузијата, но ова беше добар чекор кон таа цел. Овој проект ми даде прилика да се дружам и разговарам со учениците од другите од паралелките со кои никогаш ни здраво не сме размениле, а на овој начин разменивме мислења на повеќе различни теми. Arsimi paqësor me dëkojë ndërmjet përdorimit të teatrit të hijeve. Kjo është përvoja ime e parë të jemi kyçur në krijimin e shfaqjes teatrale me hije. Shfaqjen të cilën e përpunuam ishte shumë e dobishme dhe interesante. Arsimi paqësor na ndihmoi që të gjejmë zgjidhje për konfliktet në shkollën tonë, ato zgjidhje i prezantuam para nxënësve të shkollës tonë. Projekti Horiz për arsimin paqësor na mundsoi nxënësit nga paralelet maqedone dhe shqiptare mundsoi të njihemi më mirë mes vete. Përmes ekvalisë të këtij projekti u njoftova jashtëzakonisht me punën dhe dëshiroj më shumë kësi lloje të orëve, ku ne mundemi lirisht të tregojmë mendimet tona dhe të mos jemi të kërcënuar mes vetë.